Bonjour. Ndashima Uwiteka, ndashima Imana yandemye. Hama nagomba kubwira abantu bamwe bamwe bafite utujambo twinshi kuri jewe, ngo ndababwire ngo igikuru si uko navutse, igikuru si uko nabayeho, igikuru n'ico ndi, n'ico mariye abandi, n'ico nzomarira abandi mu minsi iza. Twumvikanye? Yesu rero abahezegere. Tugabanye iminwa, kuko umuntu wese agira histoire y'ubuzima bwiwe. Nta n'umwe azoshika kuri ciza atabanjije guca kuri kibi. Intumbero y'ubuzima bw'umuntu, Imana iburema hama ikabushitsa igihe caco kigeze. Itarashikana igihe caco, naho wokora gute, ntiwoshobora gushika kuri uwo.